hakkındaki ithamlar için ne diyeceksin Saadettin? Sultan, Ertuğrul Bey gibi yiğit bir uç beynin bu soysuz keferenin tuzağına düştüğünü görmek beni şaşırtmıştır sultanım. İthamları çürütemezsen ölümün benim elimden olacak. Emrettiğiniz üzere huzurunuza vardım sultanım. Müsaade var mı? Sultanım, daha dün ayaklarınıza kapanıp ben masumum diye haykıran Emir Nizamettin gibi yalvarıp ağlayacağımı bekleyenler sukutu hayale uğrayacaklar, kimse kusura bakmasın. Ne demek istersin Saadettin? Bir kefereyle onun tuzağa düşürdüğü toy bir uç beynin ithamlarına pabuç bırakacak değilim. Lakin elinizi kana bulamanın hakikati ihya edeceğini düşünüyorsanız bundan da şeref duyarım. Ertuğrul Bey'in öldüğünü bana kendi anası ve hatunu söylemiştir. Onların beyanları benim için esastır. Ben de emrettiğiniz üzere sulhun devamını temin etmek maksadıyla başıboş kalan Kanlı Pazar'ı Bahadır Bey'in alması için Dündar Bey'i ikna ettim. Neden? Bu soysuz alamazsın diye. Sen hayatımda tanıdığım en adi adamsın Emir Saadettin. Aynen iade ederim. Kanlı Pazar'ı alması için bir sandık dolusu altını sana ben verdim. O altınları sen kendin bizzat ellerinle Bahadır Bey'e teslim ettin. Lakin aç gözlü Bahadır Bey pazarı alamayınca benim yokluğumu da fırsat bilip Ares'le işbirliği yapmaya tevessül etmiştir. Suçluysam tek suçum Ertuğrul Bey'in anasına, hatununa ve kardeşine itimat etmektir. Kardeşim Dündar'ı Hanlı Pazar'ı satmaya sen ikna ettin Emir Saadettin. Kardeşim Dündar, senin gibi cevval biri değilse bunun mesuliyeti benim değildir Ertuğrul Bey. Benim vazifem senin pazarının keferenin eline düşmesine engel olmaktır. Yalancı. Teh. Belli ki Emir Nizamettin'i kullanan imparatorun kurduğu tezgahın indi de benim üzerimden devam etmesidir sultanım. Devletinizin bütün emirlerini katlederek ihaneti faş etmek istiyorsanız buyurun. Benim boynum müsaittir sultanım. Hanlı Pazar'da sultanımıza tuzak kuran da, beni ve alplerimi tuzağa çekip Ares'e mektup gönderen de sendin Emir Saadettin. Doğru mu Ares? Katerina kendisine imzasız bir mektubun geldiğini söyledi. Mektupta Ertuğrul Bey'in gideceği yer ve zaman vardı. O mektupta benim imzam var mıydı Ares? Meryem adına, İsa adına yemin et ki bileyim. Cevap verirsin Ares. Yoktu. Ancak biz mektubun Emir Saadettin'den geldiğini biliyorduk. Yazıklar olsun Ertuğrul Bey. Bu adamın lafıyla beni itham edersin.
sizi kurtaran kimdi? Bendim. Niyetim sizi katletmek olaydı. Oturup ölümünüzü izlerdim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Alplerimizi etrafa salın. Dağın taşın altını üstüne getirsinler. Onları bulmadan geri dönmeyin. Emrin olur hayvanım. Destur var mıdır Ayna Hatun? Gel Artuk Bey. Anam, Hafsa ile Aslan Hatun nerededir? Gelmezler bana. Yok oğlum. Ormana kaçmışlar. Bu soysuzlar da peşlerindeymiş. Alpleri yolladım ama hala bir haber yok. Atın verdiği malumata göre atları da yokmuş. Nasıl ettiler bunu soysuzlar? Nasıl buraya kadar gelip bu kıyımı yaptılar? Nasıl olacak ana? Nasıl olacak? Şunun yüzünden. Şunun yüzünden. İnadı yüzünden kendi hatununu dahi ateşlere atmıştır hanım. Hafsa'ma bir şey olursa iki cihanla elim yakanda Turgut. İki cihanla elim yakanda. İki elimiz kanda olsa dahi onları kurtaracağız. Hapse. Şimdi bırakasın da peşlerine düşelim. Hapse. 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 Gitti galiba hapse. Şimdi vakti değildir. Hatunlar ortada yoktur. Tez davranmamız icap eder. Gel. İnşallah hayırlı haberdir. Bu adam sizinle görüşmek ister beyim. Sen de kimsin? Beni Titan gönder. Sultan. Etmeyin. Yassı Çemen Harbi'nde emrindeki ordusu bile son anda yetişmeseydi halimiz nice olurdu. Emir Saadettin'in sadece iyi bir asker olarak değil, bir mimar olarak, alim bir devlet adamı olarak da hizmetlerine hepimiz şahidiz.
Alaaddin'i hapsedin. Hükmünü yarın vereceğim. Ertuğrul Bey, benimle gelesin. Alper, Ares'i zindana götür. Hala ithamlarının ardında mısın Ertuğrul? Her sözümü günlerce tarttım sultanım. En küçük bir şüpheye dahi yer kalmayacak şekilde ölçtüm biçtim. Müsaadeniz var mı sultanım? Gel Mahperi Hatun. Ertuğrul Bey, bilesin ki senin öldüğünü düşündüğüm vakitler Emir Saadettin'den ben de şüphe ettim. Kılıcımla kellesini almaktan kendimi zor tuttum. Attığı her adımı takip ettirdim. Masumiyetine gölge düşürebilecek tek bir delil, tek bir itham bile bulamadım. Hain olduğuna dair en küçük bir şüphem dahi yoktur sultanım. İddiamı kanıtlamak için her şeyi yapmaya hazırım. Emir Saadettin hainse, Emir Nizamettin öfkemin bedelini canıyla ödemiştir. Yok. Eğer Emir Saadettin hain değilse bir masumun daha canına kastetmiş olacaksınız. Mahperi Hatun doğru söyler. Emirlerimin, pervanelerimin nezdinde buyruklarım sorgulanır hale gelecektir. Sultanım, Ertuğrul Bey. Belli ki bu gece gözüme uyku girmeyecek. Emir Saadettin hakkında kararımı yarın sefere çıkmadan evvel vereceğim. Bu gece benim yanıma gelesin. Sana diyeceğim mühim bir mesele daha vardır. Emriniz olur sultanım. Bir keferenin kuyruğuna takılıp haddini aştın Ertuğrul Bey. Sultanımızın meclisinde bulunanların sana diş bilemesine sebep oldu. Beni taşıdığın bir canımla mı korkutursun Atabey? Biz cenk meydanlarında düşmandan korkmadık çok şükür.
Saraydaki hainlerden de korkmayız. Gün ola devran döne. Bunu bilesin. Ettiklerinin elbet bir bedeli olacaktır. Yanlışın varsa yol yakınken geri dönesin. Lakin bilesin ki evvela senin kellen gidecek. Canımız tende konuktur. Gün gelir toprak olur, yere karışır. Bir Ertuğrul ölür, 1000 Ertuğrul doğar. Vakti geldiğinde tüm cihan kimin kellesi gidecek görür. İçini rahat tutasın. Kadınlar elimizde. Eğer onları geri almak istiyorsanız Tekfur ailesi bize teslim edeceksiniz. Aksi takdirde Titan kadınları teslim etmeyecek. Hafsa'yı teslim edesiniz. Teslim edesiniz, sizi diri diri yakarım. Ellerimle parçalarım. Ahanda şu dağları başınıza yıkarım. Bırakın şunun başını göndereyim o saçsıza. Sana durasın Hamsı. Bırakın beni. Ben buraya haberci olarak geldim. Eğer bana bir şey olursa Titan karının karnındaki bebeği söküp sana yollar. Nasıl gibi? Aman yarabbim. Sen yardım et. Senin kemiklerini toz buz ederim. Hafsa mı verirsiniz? Balıkçıya mı verirsiniz? Burası benim Hapsi. Hapsa. Elini kırmadısın. Bir şey olursa Hafsa'yla Aslan Hatun'a fenalık edecekler. Sakin olasın kardeş. Sakin olasın. Yarın tekrar geleceğim. Kararınızı verin. Ya Ares'i verir kadınları alırsınız ya da kadınlar ölür. Ne edeceğiz şimdi? Ne edeceğiz? Ne edeceğinizi ben bilemem. O soysuzun dediğini kabul edeceğim hanım. Ares yerine başka birini götürüp onlarla vuruşacağız hanım. Vuruşacağım hanım. Vuruşacağız. Bu işi öyle edersek hatunları daha beter ateşe atarız Bamsı. Öyle yaparsak hatunlar öldürürler Bamsı. Dediğin yanlıştır kardeş. Yanlıştır. Doğru ya. Doğruyu sen mi bilirsin Turgut? Senin sözlerini dinledik de bu hale gelmedik mi zaten? Bundan gayrı senin aklın bize lazım değildir Turgut. Yeter! Hep de kaçtın! Hep de kaçtın! Turgut Hamsi! Hamza! Turgut! Ayrılın! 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 Ne edersiniz size? Ne edersiniz? Derdimiz boyumuzu aşmış. Bir de siz mi dert eklersiniz? Bu dar günde bir olmak lazım gelirken. Düşmanın ekmeğine yaz sürersiniz. Bundan böyle. Eğer bir daha birbirinize el sürerseniz kırarım o ellerinizi. Anladınız mı? Kırarım. Ben daha fazla böyle el kolumu aldıramam. Gidip her yerin altın üstüne getirip onları bulacağım. Bulacağım onları. Bulacağım. Turgut sakin olasın. Kocacığım başıma dar geliyor. Hafsamı aldılar. Hafsamı aldılar. Ben de cihanı onların başlarına geçireceğim. Ben de. Hafsa. Hafsa. Evet orası Hafsa. Orası bence. Sakin olasın. Sakin olasın. Hatunun için. Baban için Hafsa. Sabırlı olacağız. Bekleyeceğiz.
Hoş geldin Emir Saadettin. Ne iyi ettin de geldin. Tek başıma o kadar çok canım sıkılıyordu ki. Kapa çeneni Ares. Gözünüzü bu ikisinin üstünden de ayırmayın. Saadettin'i kimse ziyarete gelmeyecek. Saadettin ha. Haddini bil Aziz. Masumiyetin ispat olduğunda bedelini sana ödetirim. Kimin bedel ödeyeceğini yarın göreceğiz. Saadettin. Eğer yetişmeseydiniz sultanımız Emir Saadettin'in kellesini oracıkta alacaktı. Ancak sultanın nazarında mesele hala sübuta ermemiştir Altın Ağa. Puslu havada av peşinde koşmazsın. Av senin tuzağına gelir. Varsın sultan sabaha kadar vicdanıyla hesaplaşsın. Varsın Emir Saadettin onu kurtarmam için sabaha kadar dua etsin. O zaman biz de bu puslu havadan istifade edip hakkımız olanı alalım. Sultan bu gece beni görmek istediğini haber etmiş. Mühim bir mesele konuşacak belli ki. Yoksa Emir Saadettin'in söylediği gibi veliaht meselesini mi açacak? Ben de bundan endişe ederim. Ya Emir Saadettin haklıysa? Değilse etini çakallar, leşini kuzgunlar yesin Altın Ağa. Lakin eğer haklıysa canını kurtarmak için sultanla konuşacak. Köpekle olan ittifakımız bize güç verecektir. Sultanımız böylece veliaht fermanı yerine kendi ölüm fermanını mühürlemiş olacaktır. Ertuğrul'a gelince düşündüğümüzden daha tehlikeli biri olduğunu görüp emin olduk. Tahmin ettiğimiz gibi eğer sultanımız veliaht olarak Şehzade Kılıç Arslan'ı tayin edecek olursa korkarım ki Tereddüt etmeden oğlunun kellesini alacak kadar sultana sadıktır. Sultana sözümüz nazımız geçer ama o Türkiye geçmez. Dahası bu gece Ertuğrul'la baş başa konuşacaklar. Eğer Emir Saadettin haklıysa Şehzade Kılıç Arslan için Ertuğrul'dan sadakat yemini isteyecektir. ne edeceksiniz Mahperi Hatun? Devletimizin ikbali sultanla bu gece olan görüşmemde belli olacak. Altın Ağa. Sen hayatımda tanıdığım en aşağılık adamsın Emir Saadettin. Ertuğrul bu söylediklerinin karşılığında seni serbest bırakacağım söz verdi. Evet, söz verdi. Ne kadar saf bir adamsın. Senin gibi saf bir adamı nasıl tekfir yapmışlar hayret. Ne diyorsun sen kadın? Ertuğrul senin üzerinden beni harcamaya kalktı. Bak
seni kalende ağırlasın. Ha? Senden alacağını aldı. Saf tekfur. Şimdi sıra boynunu koparmaya geldi. Sözünü tutacakmış. Sen gerçekten saf bir adamsın. Kapa çeneni Saadettin. Kapa çeneni! Ben sözümde durdum. Ertuğrul da sözünde duracak. Sözünde duracak, görürsün. Tabii tabii. Emir Saadettin'in hapsedildiği, zindandan gittiği yer celladın baltası olacak. Bugün yılanın başını değil, kuyruğunu kesmeye muvaffak olduk Halime. Ola ki sultanımız kani olmaz da onu yaşatırsa, o vakit kuyruğu uzamakla kalmayacak, dişleri zehirle bilenecektir. Hala mı endişelisin Ertuğrul? Mahpere Hatun, Saadettin'i savunarak sultanı gaflete sürükledi. Onu kararsız bıraktı. Belli ki o da Altun Abay'la bir olmuştur. Sarayın odalarına sinen yılanların ittifak ettiğini mi söylersin Ertuğrul? Evet Halime. Bu şer ittifakı yalnızca bizi değil, devletimizi de zarar uğratacaktır. Günü geldiğinde Mahpere Hatun'la Şehzadeoğlu bunun hesabını benden soracaktır. Hayrola Oğuz? Ne edersiniz burada? İş süreriz beyim. İş sürerken de atsızla birlikte giden iki harfimizden birinin naaşını bulduk. Sen ne dersin Oğuz? Harfimizin naaşı şuradadır beyim. Şimdi diğer harfimizin naaşını ararız. Atsızla ipler Titan'ı buraya kadar takip ettilerse... o soysuzun elini buralarda bir yerde olmalı. Siz şehidimizi obaya götüresiniz. Ben de diğer şehidimizin naaşına bakarım. Hem tek başıma daha çabuk yol alırım. Hem de fark ettirmem. Beyim ben de seninle geleyim.
İbrahim seferden geri döner miyim bilmem haberi. Öte yandan sarayımın içindeki bu ihanet çemberi daraldıkça daralır, yağlı urgan gibi boynumu sıkar. Devletim benimle baki değildir mahberi. Bana düşen kutlu devletimi güçlü kılmaktır. Evlatlarım arasında bir baba olarak değil de bir sultan olarak tercih yapmamın vakti gelmiştir. Veliaht olarak Şehzade Kılıç Arslan'ı tahtıma vekil tayin ettim. Gel mahberim, gel. Yanıma oturasın. Evlatlarımın, atabeylerinin ve analarının yardımıyla en iyi şekilde yetiştirildiğini bilirim. Bundan zerrece şüphem yoktur. Mühim olan devletimizdir sultanım. Verdiğiniz karar en doğru karardır. Bilirim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bu meseleyi Şehzade Gıyasettin'le de görüşmek isterim. Sefere giderken sizin yanınızda olmayı istediğini bilirim sultanım. Genç yaşına rağmen ilk harp tecrübesini sizin de kazanmayı arzu eder. Erzincan da size katılmayı diler. Evladım Gıyasettin'in bu kararı beni ziyadesiyle mutlu etmiştir haberi. Oğlum kendini devlet adamıştır. Hiçbir vakit saltanat peşinde olmamıştır. Erzincan emiri olarak Moğollar ve Eyyubiler devletimizi tehdit ederken iyi ilişkiler hususunda canla başla devlete hizmet edecektir. Sultanım, verdiğiniz karar başım üstünedir. Siz muhakkak ki devletimiz için en münasip olanı düşünmüşsünüzdür. Lakin benim içimde de devletin bekasına dair bir korku vardır. Bu sebeple sizden bir isteğim olacaktır. Söyle. Emir Saadet'in hususunda. Emir Nizamettin gibi adaletinizi aceleye getirmeyin derim sultanım. İşitirim ki devletin her kademesinde çeşitli korkular hüküm sürmektedir. Sultanımız aklıyla değil, uğradığı ihanetin öfkesiyle karar vermektedir derler. Bu da devletimizin kısa sürede sarsılmasına sebep olacaktır. Emir Saadettin'i indilik azledip seferdeyken bu mevzuyu etraflıca tetkik ederseniz devletimizin menfaatine olacaktır. Benim korkum sadece devletimiz içindir. Başka da bir isteğim yoktur. Emir Saadettin hakkında vereceğim hüküm ziyadesiyle mühimdir. Tasa etmeyiz mahberi. Senin de söylediklerini düşünüp tartacağım. Yarın sefere çıkmadan evvel Emir Saadettin hakkındaki hükmümü ilan edeceğim. En doğrusunu siz bilirsiniz sultanım.
Ertuğrul Bey gelmiştir. Gel hele Ertuğrul. Sultanım. Seninle vasiyetim hakkında görüşmek isterim Ertuğrul Bey. Evvela bana Ares itini ne edeceğini diyesin. Emir Saadettin'i ifşa etmesi karşılığında onu serbest bırakacağıma söz verdim sultanım. Sana, alplerine ve hatta oğlun gündüz ettiklerinden sonra Ares'i azat mı etmek istersin? Söz bir kez ağzımdan çıkmıştır sultanım. Siz de müsaade buyurursanız yarın sabah onu azat etmek isterim. Başına bela olacağını bile bile onu azat etmek seni yüceltse de kefareti ağır olacaktır bilesin. Yine de takdiri sana bırakıyorum. Eyvallah sultanım. Sözlerini canını kurtarmak için söylediği yalanlar olmadığını emin misin Ertuğrul? Eminim sultanım. Şimdi gelelim vasiyetime. Ertuğrul Bey gelir gelmez sarayı birbirine kattı. Ertuğrul Bey doğru olan neyse onu yapmaktadır Mahperi Hatun. Burada ağızdan çıkan tek bir söz, yanlış atılan tek bir adım, adamı ipe götürür. Sarayı bilirsin. Ne obaya benzer ne de kaleye. Bilmez miyim? Bilirim Mahperi Hatun. Sultanın etrafında dört dönen dal kabuklar, şehzadeleri şehzadelere kırdıranlar, kendi ikbali için ne sultanı ne de devlet harcamaktan çekinmeyenler. Bilirim. Halime Hatun, burada işler sizin alışık olduğunuz gibi yürümez. Mahperi Hatun, adalet her yerde adalet, doğruluk her yerde doğruluk değil midir? Üstelik burası devletin kalbidir. Adalet ve doğruluk en çok burada gerektir. Sultanımız elbette en doğru kararı verecektir. Ertuğrul Bey de daha fazla bu işle uğraşmasın. Sarayımıza gelmişsiniz, misafirimiz olmuşsunuz. Beraber uzun ve güzel vakitler geçirelim. En münasip karar adalette olandır Mahperi Hatun. Sultanımızın adalette bir karar vereceğinden zerrece şüphemiz yoktur. Aksi olursa da adaletin tecelli etmediği yerde değil uzun vakitler bir an dahi durmayız. Yarın ordumla sefere çıkacağımı bilirsin Ertuğrul. İhanetin sarayımda kol gezdiğinin en yakın şahidi de sensin. Öldükten sonra devletimin ikbalini düşünmek mecburiyetindeyim. Bu yüzden tahtımı bırakmak istediğim şehzademi vasiyetime yazdım. Evvela Rabbim sizi korusun, uzun ömürler versin sultanım. Vasiyetiniz devletimize hayırlı uğurlu olsun. Vasiyetimde Melike Hatun'dan olan oğlum Şehzade Kılıç Arslan'ın yerime sultan olmasını emir buyurdum. Şehzade Kılıç Arslan'ı vasi göstermeniz, Eyyubilerle olan ilişkilerimizi güçlendireceği gibi, Moğollara karşı Müslüman alemiyle daha kuvvetli bir ittifak kurmamızı da temin edecektir. Her meseleye sadece obanın, hatta devletinin değil, cihan şumul bir sultanın gözünden baktığını görürüm Ertuğrul. Eğer oğlum olsaydın, tereddüt etmez, seni tayin ederdim. Daim olasınız sultanım. Vasiyetimi sana söylemekteki maksadım, ola ki oğullarım arasında bir taht mücadelesi çıkarsa, safını belli etmeni istememdir. Safım daima bellidir sultanım. Bunu dilimle değil, yüreğimle söylediğimi bilmenizi isterim. O gün geldiğinde sonu nereye varırsa varsın, Uçbeyliğin altındaki Türk obalarıyla cenk edip Şehzade Kılıç Arslan'ın yanında olmanı isterim. Allah bizi böyle bir taht mücadelesinden, bundan istifade edecek düşmanlarımızın kadrinden korusun sultanım. Amin.
vasiyetim daha var Ertuğrul. Ola ki başıma bir hal gelirse sana yurt olarak verdiğim toprakları ne pahasına olursa olsun koruyasın. Çünkü fethettiğin kale devletimizin geleceğine açılan kapıdır. Karacahisar'dan İzni'ye, Bursa'dan Konstantiniyye'ye uzanan fetih yolunu sen açtın. Allah seni muvaffak etsin. Allah sizi ve devletimizi korusun sultanım. Emir Saadettin'i sormayacak mısın? Ben üzerime düşen vazifemi yaptım sultanım. Bundan gayrı tek beklentim adalettir. Şüphen mi vardır Ertuğrul? Emir Saadettin nüfuzlu biri. Her yerde eli kolu vardır. Devlet içinde bazı hesapların bozulmaması için adaletten taviz verilmesinden endişe ederim. Bu devlet ne emirlerin, ne beylerin, ne de sultanların varlığına bağlıdır Ertuğrul Bey. Tek hesabımız beka üzerinedir. Bunun için gereği neyse o yapılır. Adaletten sapmayan hiçbir devletin bozulduğu, bekasının tehlikeye düştüğü görülmemiştir sultanım. Lakin adalete en küçük bir zeval geldiği vakit, toprakları tüm cihanı dahi sarsa, o devlet yanıp kül olur. Zira yeryüzünün en kuvvetli fatihi adalettir. Ertuğrul Bey, sen üzerine düşeni yaptın. Şimdi hüküm bendedir. Yarın kararımı verdiğimde senle herkes de adaletimi görecektir. İnşallah sultanım. Müsaadenizle. Ayman, Aslan Hatun'la Hafsa Hatun'un izini sürerdik. Lakin Atsız'la Titan'ın peşinden gönderdiğimiz alplerden birinin naaşını bulduk. Turgut Bey'im de oradaydı. Şimdi nereye gitmiştir Turgut? O niye gelmedi? Turgut Bey'im naaşı obaya götürmemi söyledi. Nereye gittiğine dair bir malumatım yoktur Ayman. Hem inadından caymayıp başımıza ne işler açtı o? Hem de obasını terk edip gitti. Haymanı, bu nasıl beydir? Bu nasıl beyliktir Haymanı? Boz Alp'in dediğine göre belli ki hatunların izini sürer. Dua edelim de bize hayırlı haberler getirsin. Artur Bey, o ne ederse etsin ben yarın hatunları kurtaracağım. Yarın hatunları kurtaracağım Artur Bey.